Loite ho, good morning. Chagil sunga ka um kit tan. Chan ka ga pi in vele chun che he. Atui tha jong khen vetsah diu he. Cho hi an kipi pet he in. I duchat kum kum le ga kitha jeng thei he. Cho hi. Cho hi in. Cho hi tui tha hin vetsah kit nung kate. Chom lang ta in. Hi hi in mun khat na tha. Jong hi hi in. Hi khu hi in. Ha ve sa, cho hi hi in. Hi hi. Hi hi. Atui hi. Apha chom thim tan. 44 ahi te tui keu se ahi. Inop le in jong keu sah thei ahi te. No. Cha ka vahna kahin vetsah uve hin. Hichan chu hihen lang tuni a jingkah a dinga. Tata, bye bye.